berarti ini. Hah? Ini ke jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalul khalqi amala, wa ala alihi wa ashabihi sholatan wa salaman jazila. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para alim, para ulama yang sangat kami taati dan sangat kami ta'zimi, segenap para pinisepuh bân sadhâjâna tokoh masyarakat sè hadir pada malam ini sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Al-hadirin wal hadirat, mustami'in, mustami'at, sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Malem mangkèn kita pantes asokkor dâ' Allah, asabâb kita ka'dinto ghi' ètakdir bisa aghi-lèngghi tor aghi-pangghi dâlem rangka nerrossaghi acara rutinan sè biyasa èpabâdâ sareng Yayasan Al-Ja'fari Kamal. Tantona kahadirannèpon panjhennengngan sadhâjâ neng malem mangkèn ka'dinto bukan semata-mata panjhennengngan sehat, bukan semata-mata panjhennengngan ka'dinto sempat. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun. Panjhennengngan hadir neng malem mangkèn ka'dinto bânnè polana sehat, bânnè polana semata-mata kèng Allah mèlè dâ' panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng sè saè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Undangan lèbât WA, undangan lèbât siaran speaker, dan undangan yang bersifat kertas. Nèka sopajâ dhâddhi panarè' dâ' panjhennengngan kaangghuy hadir. Coma sè hadir ka'dinto berarti orèng-orèng sè èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' orèng sè sehat, bânnya' orèng sè sempat, tapè ta' èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla dhâri ka'dinto panjhennengngan asokkor, amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Malar moghâ kegiatan ka'dinto seiring kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-hadirin wal hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, setiap orèng ka'dinto pastè aghâdhuwân keluarga sè ampon mangkat ka adâ'. Setiap orèng ka'dinto pastè aghâdhuwân keluarga sè ampon tinggal omor. Setiap orèng ka'dinto pastè aghâdhuwân tatangghâ otabâ kenalan sè ampon bâdâ neng alam kobhur. Kawâjibhân dhâri sè odi', dhâri keluarga sè odi' nèka maèmot. otabâ nga'-ngènga'è, termasuk malem mangkèn ka'dinto di samping acara rutinan kalerressan, nèka dâpa' dâ' hol dâri pasèdhâna mattowa binè' kaulâ, almarhumah wal maghfuri lahu, wal maghfuri laha, Ibu Romlah. Mangkana èngghi dâ' nèka mon andi' manto ustad nèka, Bu. Lha, enten jhâ' kaulâ kèng abâdâ. Mangkana mon nyarè manto, nyarè sè ustad, bâ, kan ibu dâ' nèka. Maghi bânnè ustad sè penting enga'. Amin, Allahumma. Setiap orèng ka'dinto pastè aghâdhuwân keluarga sè tèngghâl omor. Urusan patè bân odi' nèka ècipta'aghi sareng Allah, nèka hanya sebagai ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Patè bân odi' sè èkaghâbây sareng Allah nèka bhinangka kèng coma sebagai ujian dâ' manossa sopajâ Allah Ta'ala bisa, sapa bhâi tang kabulâ rèya sè biyasa alako kasaèyan. Sapa bhâi tang kabulâ rèya sè biyasa alako ibâdâ. Nèka tojjhuna Allah èberri' urusan patè, berri' urusan odi'. Bân kita nèka jhâ' kabâtèr. Setiap perbuatan, kelakuan ponapa bisaos sè èkalako sareng panjhennengngan neng alam dhunnya, nèka bâdâ bâlessa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Allah Ta'ala panèka nyedhiyâ'aghi ghânjhârân, ada pahala, dan Allah juga menyediakan dosa. Dhâddhi, mon orèng ka'dinto rutin, rajin, istiqomah ngalakonè ibâdâ bân kata'adân, nèka bhâkal ollè ghânjhârân. Sabhâligghâ, mon orèng ka'dinto biyasa alako ma'siyat, bu'siyat, tèsiyat, maka Allah Ta'ala bhâkal nyedhiyâ'aghi dhusa. Empon lolo jhâu dâri nèka, èngghi mon sè alako saè, ghânjhârân. Sè alako jhubâ', èngghi la dhusa. Persediaannya cuma dua. Saompama odi' nèka cokop neng alam dhunnya tok, ta' ghi, kèng cokop sakalèyan odi' neng alam dhunnya. Sedangkan neng alam dhunnya ka'dinto bâdâ orèng sè afitna, bâdâ orèng sè èfitna. Ompamana odi' cokop sakalèyan neng alam dhunnya. Pas adâ' kaodi'ân polè, sedangkan neng alam dhunnya ada yang menindas, ada yang tertindas. Di alam dunia ada yang melakukan kezaliman, ada yang didolimi. Di dunia ada orang yang memukul, ada yang dipukul. Berarti Allah Ta'ala panèka ta' adil. Allah Ta'ala berarti ta', mon odi' cokop sakalèyan è alam dhunnya, pas adâ' kaodi'ân polè. Dengan keadilan Allah dan kebijaksanaan Allah, odi' nèka lo' cokop sakalèyan, bhâkal bâdâ odi' sè lebbi lanjhâng yang tidak akan berakhir. Èngghi panèka odi' è alam akhèrat. Mangkana orèng sè alako jhubâ' nèka bhâkal èbâles in khairun wa in khairan fasarrun, wa in khairun wa khairun, wa in syarrun fasarrun. Dhâddhi, mon sè alako beccè' nèka bâles beccè'. Mon sè alako jhubâ' panèka bhâkal èbâles jhubâ'. Pajhât dhunnya panèka kèng kennengnga alako. Kennengnga amal, kennengnga berbuat, kennengnga alako. Ad-dunya darul amal. Dunia ini tempatnya beramal, la jaza, bânnè tempatta bâlessa. Dhâddhi, mon neng alam dhunnya panjhennengngan jhâ' nyarè ghânjhârân. È alam dhunnya jhâ' nyarè dhusa, adâ'. È alam dhunnya panèka orèng kennengnga abhâjâng. È alam dhunnya nèka kennengnga orèng apasa. È alam dhunnya nèka kennengnga orèng ngalowaraghi zakat. È alam dhunnya panèka kennengnga orèng alako kasaèyan, baik sè ahubungan sareng Allah, baik sè ahubungan sareng padâ manossana. È alam dhunnya jhughân kennengnga orèng sè alako ma'siyat. È alam dhunnya kennengnga orèng sè alako larangan-larangan Allah. Tadâ' bâlessan. Maksodda bâlessan panèka ta' èkatèla'. Ponapa jenengan sè abiyasa abhâjâng langsung katèla' ghânjhârân? Allahu Akbar, sampè' Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, langsung katèla' ghânjhârân, kan enten. Karena neng dhunnya panèka kennengnga beramal, la jaza, bukan tempatnya balasan. Wal akhiratu, sedangkan alam akhirat, darun jaza la amal. Mon neng alam akhirat panèka kennengnga bâlessan, la amal, bânnè kennengnga berbuat. Dhâddhi ghu-lagghu panjhennengngan pan la matè, ghânjhârân panèka èpakatèla' sareng Allah. Dhusa panèka bhâkal èpakatèla' sareng Allah. La amal, è alam akhirat nèka bânnè kennengnga berbuat. Panjhennengngan abhâjâng ambuwân, ambuwân, apasa. Empon la osa apasa mangkèn, mon la matè. Pan sampèyan la bâdâ neng alam kobhur, lo' la osa alako kasaèan polè, lo' osa. Pan sampèyan la bâdâ neng alam kobhur, lo' osa hadir kènto polè, empon lo' bârâ'. Nèka pas hadir ghuru kabbhi sè hadir nèka. Kenapa? Karena alam akhirat itu tempatnya balasan, bukan tempatnya amal. Dhâddhi sè alako kasaèan ambu, sè alako kajhubâ'ân jhughân ambu. Karè narèma napa bânnya'an ghânjhârânna, napa bânnya'an dhusana. Ghâ-moghâ sè hadir ka'dinto bânnya'an ghânjhârânna. Amin, Allahumma amin. Untuk mengalami yang seperti ini, manossa nèka syarat coma sèttong. Coma, napa syaratnya? Matè. Syaratnya coma matè. Patè nèka dâteng dâdâghân lo' asamajâ'ân, Bu. Lo' asamajâ'ân. Nèka bâdâ orang-orang tertentu sè lakar la èpèlè sareng Allah nèka onèng dâ' bâktona matèna. Tapi secara pasti jam dan menitnya nèka tidak diketahui. Kaulâ acarèta dâlem kètab Majmu' Rasail. Nèka sè acarèta Imam Ghazali. Sè acarèta Imam Ghazali. Termasuk neng kètab Irsyadul Ibad nèka bâdâ carèta panèka. Nabi Yakub nèka sangat akrab dengan malaikat Israil. Sangat akrab dengan malaikat Israil. Malaikat Israil nèka malaikat tokang nyabut nyabâ. Sèttong bâkto, malaikat Israil panèka namoy dâ' Nabi Yakub. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Adhu, panjhennengngan malaikat Israil?" "Èngghi." "Saè?" "Alhamdulillah, saè." "Èngghi, èngghi. Sampèyan dâteng nèka maksodda napa?" Koca'na Nabi Yakub, "Bhunten, kaulâ kèng coma aziarah. Dan kaulâ cuma hanya sekedar bersilaturahmi atau berkunjung." "Oh, ghi pon kèng maksodda nèka èyatorè, èngghi. Bi' kaulâ sanggup tugas sampèyan nèka. Bhunten, kaulâ kèng aziarah." Pon. Pas Nabi Yakub nèka adhâbu dâ' malaikat Israil, "Malaikat Israil, dân kaulâ sareng panjhennengngan nèka kan akrab." "Èngghi." "Dâ' nèka napa? Sopajâ kaulâ nèka andi' parsiaban ngadhebbhi patè. Kaulâ nèka bherri' tandhâ, kan kaulâ bi' sampèyan la akrab. Bilâ kaulâ nèka sè matè, bherri' tandhâ bi' panjhennengngan. Dhâddhi kaulâ nèka andi' parsiaban ngadhebbhi patè." Nèka ghâdhâbu Nabi Yakub dâ' malaikat Israil. "Oh, èngghi, dân kaulâ bhâkal madâteng tello' utusan. Ini sebagai tanda dâ' panjhennengngan, jhâ' panjhennengngan ka'dinto la para'." "Wuh, la mon dâ' iyâ kanca ongghu sampèyan nèka malaikat Israil. Kaulâ senneng akanca sampèyan nèka. Sènga' ghi' jhâ' kaloppaè tello' utusan. Sopajâ sèngko' kaulâ nèka siap ngadhep patè." Nèka dhâbuna Nabi Yakub. Hari bertemu hari, pekan bertemu pekan, bulan bertemu bulan, tahun bertemu tahun. Malaikat Israil namoy polè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ponapa tojjhuna sampèyan?" Kèng aparèng kabhâr la dâpa'. Tuh. Kèng aparèng kabhâr la dâpa'. Mangkèn, mangkèn. Ampèyan nèka kan ta' adhâbu dhiri. Kita nèka kan teman akrab. Koca'na ghulâ nèka èberri' atandhâ. Panjhennengngan madâteng utusan dâ' dhân ghulâ sèttong, duwâ', tello', èpadâteng dâ' ghulâ sebagai tandhâ jâ' ghulâ nèka la para'. Gimma tandhâna ampèyan? Nèka dhâbuna dâ' nèka Nabi Yakub, saèstona dhân ghulâ nèka la madâteng tello' nèka, kèng coma bi' ampèyan to' èghâressa. Napa'an sè tello'? Nomer sèttong. Nomer sèttong. Bayadun sya'rika ba'da suwadihi. Nabi Yakub, ombung ampèyan lambâ' nèka celleng, samangkèn nèka potè. Tandhâ napa ta' tandhâ? Bâdâ sè potè, oh. Pola bârâ'u celleng. Mon sè potè nèka tè-ngatè. Nèka kèng coma Nabi Yakub lambâ' ombung sampèyan nèka samangkèn ombung sampèyan nèka potè, nèka utusan dhân ghulâ dâ' panjhennengngan. Terros, tandhâ sè nomer duwâ', utusan sè nomer duwâ'. Nabi Yakub lambâ' tangghâ, bhâdhânna sampèyan nèka kowat. Sedangkan samangkèn bhâdhânna sampèyan nèka lemah. Itu utusanku yang kedua, èpadâteng dâ' sampèyan. Kèng sampèyan lo' apa ngrasa? Utusan yang ketiga, wanhina'u jismika. Lambâ' bhâdhânna sampèyan nèka gagah perkasa. Samangkèn la nondhu' asèkot wau. Po-ampo mon orèng seppo nèka kan adhung ghedhân, tapè mon Pak Saku nèka insyaallah ghi saè. Pak Saku nèka biyasa adhung ghedhân. Lambâ' bhâdhânna sampèyan nèka Nabi Yakub gagah perkasa. Samangkèn la nondhu' bhâdhânna sampèyan nèka. La nèka tello' utusanna bâdâ kabbhi dâ' panjhennengngan, mangkana dhân ghulâ nèka aberri' kabhâr jâ' panjhennengngan nèka la ampon dâpa'. Mala ajhânjhi. Malaèkat Isra'il panèka ajhânjhi, jhânjhina sapanèka. Dâ' nèka Nabi Yakub, tello' tandhâ nèka lo' èbâghi ka sampèyan ètto. Maghi dâ' manossa sè laèn sè bâdâ neng alam dhunnya, bi' ghulâ èberri' anèka. Dhâddhi, nèka sebagai persiapan pola bâdâ sè ghenna' tello', nèka la yap-siap bhâi. Nèka maghi dâ', nèka maghi lo' siap, la matè kèya. Naza' sakaratul maut. Naza' atau sakaratul maut nèka sakè'. Nèka ghulâ adhâbu sakè' nèka bânnè polana ghulâ pernah ngalamè, bhunten. Coma Kanjeng Nabi sè pernah masa' ta' parcajâ dâ' Kanjeng Nabi? Bahkan nabi-nabi sè laèn nèka bânnya' sè acarèta, jâ' patèna naza' sakè'. Nabi Idris nèka salah satunya nabi sè pernah mènta matè, pas èpamatè sareng Allah, èpaodi' polè, ghi Nabi Idris panèka. Nabi Idris nèka mènta dâ' Allah Ta'ala, "Ya Allah, ghulâ berri' kasempadhân matè, terro ngarassa'aghi." Ternyata pas adhâbu Nabi Idris panèka, jâ' sakèng patè iyâ padâna bi' embi' sè ghi' odi' èkolèt polè. Sedangkan Kanjeng Nabi nèka aberri' gambaran sakitnya sakratul maut itu bagaikan ditusuk pedang 300 kali. Bahkan Sayyidina Umar juga mencerita. Coma kita nèka sebagai umat Kanjeng Nabi jhâ' kabâtèr. Kanjeng Nabi nèka è bâktona anaza', è bâktona anaza' nèka sè èkènga'è ommaddhâ. Mon sakèng patè nèka kadhi nèka, ya Allah, pasèttongaghi sakèng patèna tang ommat dâ' dhân ghulâ. Nèka parso'anna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, nèka ghi' ompamana bâdâ orèng sè ghi' apangrasa sakè', nèka ghi' lo' sabârâmpa nèka. Sakèng la sabâgiyân èpondhut Kanjeng Nabi. "Wa antum hina idzin tanzurun." È bâktona anaza', tempat orèng nèka ètengalè. Jhâ' bâdâ naraka, jhâ' bâdâ neng sowarghâ, nèka èpakatèla. Dhâddhi, mon orèng sè biyasa alako dhusa, alako ma'siyat, ègressa ongghu sakèng patè panèka. Tapè èkaandi' orèng sè biyasa ngalakon ibâdâ, ngalakon kataatan, Sanajjân sakè' nèka lo' ègressa, asabâb nèngalè bhârâng sè senneng. La padâna bi' orèng tang ghi' na'-kana' lakè', tang ghi' tacocok duri. È bâktona tacocok ngatèla' pacarra, ongghu lo' kèra ègressa. Tang ghi', duri lo' kèra ègressa. Masalana bâdâ sè senneng sè ètèngalè. Èngghi nazar nèka sapanèka tidak mungkin dirasakan oleh seseorang ketika orang itu termasuk orang yang selamat, è bâktona nèngalè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terpenting la dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Saampon anazar nèka orèng nèka kan la matè. Tang ghi'. Bhâdhân nèka harus èpendhem. Sedangkan erruh nèka abâli dâ' Allah. Bhâdhân karena nèka bhâthang harus pendhem. Harus pendhem, masalana tako' abâu. Sedangkan erruh sè èkoca' "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" itu akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè bhâdhân nèka bâdâ neng alam kobhur, sè erruh bâdâ neng alam barzakh. Dhâddhi bâdâ dua alam, è bâktona manossa nèka la ampon matè, alam kobhur èkaandi' bhâdhân. Alam barzakh nèka èkaandi' erruh. Dhâddhi rèng-orèng sè matè, sè la ampon tinggal omor, nèka akompol neng alam barzakh. Sayyidina Utsman radhiyallahu an nèka manabi acarèta urusan kiamat nèka lo' pernah nangès. Acarèta tentang alam neraka nèka lo' pernah nangès. Sayyidina Utsman nèka. Tapè ketika beliau nèka acarèta tentang alam kobhur, nangès, molar. Bahkan mon lèbât dâ' ka kobhurân, daerah kobhurân, nèka nangès Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Ètanya'aghi sareng sahabat sè laèn, "Ya Amirul Mukminin, panjhennengngan ka'dinto manabi nerrangngaghi alam kobhur, apa-napa ma' nangès? Sedangkan nerrangngaghi alam neraka, nerrangngaghi dahsyatnya kiamat, nèka ta' pernah nangès sampèyan." Pas adhâbu Sayyidina Utsman panèka, "Engko' rèya nangès polana èmot dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, 'Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah.'" Alam kubur itu awal persinggahan dari persinggahan-persinggahan yang ada di alam akhirat. Dhâddhi, ghu-lagghu panjhennengngan la ampon tinggal omor, nèka sè pertama alam kubur. Ini persinggahan yang pertama. Sampon panèka èghiring dâ' padang mahsyar, èghiring dâ' tèmbhângan, èghiring dâ' hisab, èghiring sampè' dâ' sirat, sè pada akhirnya napa bâdâ neng sowarghâ, napa bâdâ neng naraka. Awal persinggahan alam akhirat tidak lain adalah alam kubur. Wa akhiru manzilin min manazilid dunya. Alam kubur itu akhir persinggahan dari persinggahan-persinggahan yang ada di alam dunia. Selama odi' neng alam dunya panjhennengngan toman bâdâ è Sorbhâjâ, toman bâdâ è Bhângkalan, toman bâdâ neng Arab Saudi, toman bâdâ è Malaysia, tok-totok lako tettep abâli persinggahan sè terakhir, èngghi panèka alam kubur. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Faman naja minhu, fama ba'dahu aisaru." Sapa orèng sè salamet dâri alam kobhur, maka seterusnya sampè' menuju sowarghâ nèka bhâkal bhâjjhrâ salamet. "Wa illam yanju minhu," mon orèng itu tidak selamat dari alam kubur, "fama ba'dahu asaddu," maka dia akan selalu menemukan sesuatu yang berat. Dhâddhi, alam kobhur panèka penentuan. Dhâddhi, mon orèng panèka bhâjjhrâ neng alam kobhur terros, neng yaumil hisab, yaumil mizan, neng sirat, kabbhi lolos nèka. Mon bhâjjhrâ. Tapi ketika berada di alam kubur, manossa panèka ta' bhâjjhrâ, maka seterusnya panèka akan menuju dâ' apoy naraka. Mangkèna panjhennengngan ghi' andi' kasempadhân. La-pola ahli-ahlina panjhennengngan ka'dinto ta' termasuk orèng sè salamet, nèka ghi' andi' kasempadhân panjhennengngan kaangghuy adu'aaghi. Kaangghuy adu'aaghi. Bâdâ sala sèttong carèta. Mula para' korang 5 mennit. Nèka kèra kètab. Bâdâ carèta dâri sahabat Abu Qilabah. Kennal sahabat Abu Qilabah, ya? Enten? Padâ. Sahabat Abu Qilabah ka'dinto hidup di masa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Orèngnga alim nèka. Bahkan yang banyak mengumpulkan hadis di antaranya èngghi panèka Abu Qilabah. È sèttong bâkto, Abu Qilabah nèka pernah amèmpè. Pernah amèmpè. Amèmpè kobhurân sè bâdâ neng sekitar. Dhâddhi bâdâ kobhurân, jhâ' kènto ajaran nèng, ajaran sè tèmor nèng. Amèmpè kobhurân, è dâlem mèmpèna panèka, seluruh orèng sè matè nèka ju'-toju' è attas. È attas kobhurân. Seluruh orèng sè matè, sè bâdâ neng kobhurân panèka, ju'-toju' è attas kobhurân diri. Bânnè nyalasè, kèng la kalowar dâri kobhurân. La toju' kabbhi. Dâlem mèmpèna Abu Qilabah panèka, nèngalè seluruh orèng sè toju' nèka neggu' talam dâri nur, dâri cahaya. Dhâddhi, bâdâ cahaya sè aropa'aghi talam. Seluruh. Coma bâdâ sèttong sè lo' neggu' talam panèka. Bâdâ sèttong sè lo' neggu' talam. È dâlem mèmpè panèka Abu Qilabah neggur, "Pa', panjhennengngan ta' neggu' talam sè kadhi kancana sampèyan, tatangghâna sampèyan nèka. Nèka bâdâ napa?" Nèka dhâbuna Abu Qilabah. "Èngghi kaulâ saporana saos. Manabi laènna nèka neggu' talam, nèka pantes. Mas'alana na' potona èmot kabbhi, enga' kabbhi. Kabbhi nèka kaluwargana èmot, èbâca'aghi Fatihah, èkèrèm du'a, èrebbhâi, èsedekaè, sedangkan dhân kaulâ sanajjhân andi' na' poto nèka ta' enga' sama sakalè. Teppa' ka ana' masakat. Teppa' ka ana' meller. Mon laènna pantes neggu' talam. Nèka aropa'aghi keistimewaan andi' kaluwarga sè salalu enga'. Mala nèka sadhâjâna nèka sebbhut hadir dâ' majelis Al-Ja'fari, èbâca'aghi Fatihah. Amin, Allahumma amin. Sedangkan dhân kaulâ na' poto lo' toman hadir sakalè. Padahal undangan la dâpa'. Lèbât WA bi' ustad la marè. Mala ghi' palèbât Facebook, ghi' èsiarraghi lèbât corongan, tettep ta' hadir sakalè. Mellas odi' neng kobhurân nèka mon kadhi nèka. Akhèrra Abu Qilabah nèka tangè dâri asarè. Atangè dâri asarè langsung takerjhât. Kennal sareng orèng sè dâlem mèmpè panèka pas èentarè compo'. Ana' panèka pas èteggor sareng Abu Qilabah, "È, Co', bâ'eng jâ' andi' rèng towa matè mè' ta' enga' sakalè bâ'eng. Engko' rè amèmpè, jelas ongghu, laènna jâ' dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ kabbhi, kèng orèng towana bâ'eng rè lo' bhâjjhrâ." Begitu ècarèta'aghi, èngghi di samping parcajâ, jâ' mangkèna kèyaè Abu Qilabah panèka èparcajâ sareng masyarakat. Akhèrra ana' panèka ongghuwân pas aobâ, atobât, saksè'è ghulâ ghi, ghulâ samangkèn nèka atobât. Ghulâ samangkèn bhâkal enga' dâ' rèng seppo dhân ghulâ. Sè pada akhirnya, è sèttong bâkto Abu Qilabah panèka pernah amèmpè polè, orèng sè ghellâ' ta' neggu' talam nèka pas neggu' talam. Mala ghi' sempat adhâbu dâlem mèmpèna orèng panèka, "Abu Qilabah, ghulâ mator sakalangkong dâ' panjhennengngan. Panjhennengngan la ampon maèmot kalowarga dhân ghulâ, na' poto kaulâ èpaènga' sareng panjhennengngan. Malar moghâ panjhennengngan jhughân dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ." Nèka asli carèta, bânnè ghâbâyân. Bânnè ghâbâyân. Dhâddhi bâdâna acara ka'dinto, insyaallah tidak akan sia-sia. Malar moghâ abhâkta amanfaat dâ' sè matè, lebbi-lebbi dâ' sè odi'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kita kitab sakalè la ollè satengnga jam. Ghulâ 7.30 dimulai, jam 9 berakhir. Sajam satengnga. Dhâddhi panjhennengngan ghuna'aghi sajam satengnga bisa hadir, daripada ju'-toju' adâ' manfaatta. Taghi. Samangkèn ghi panjhennengngan bisa èmot dâ' bângaseppo. Kaulâ tetep berusaha 1 jam setengah acara ini selesai. Tako' bhusen. Mala dhân kaulâ terro andi', napa ghi? Andi' rembhâghân, saompama kaulâ sewaktu-waktu madâteng ustad, tako' ampèyan nèka bhusen dâ' kaulâ. Bhusen. Bat, bhusen. Kaulâ mangkèn tekka'a 3 bulân sakalèyan, bâdâ ustad èpadâteng ngèssè'èn. Èngghi diusahakan bi' dhân kaulâ mangkèn bâdâ binè' sè ngèssè'èn, nyarè bu nyaè kaulâ. Marè panjhennengngan ta' bhusen dâ' dhân kaulâ. Èngghi ompamana bhusen, èngghi la pagghun bhâi. Dhâddhi, kadhi ponapa bâdâna acara ka'dinto, sè terpenting istiqomah. Empon titik. Acara napa'a bisaos, sè terpenting istiqomah. Saterrossèpon, kaulâ kan pernah akabhâr akan merencanakan Wali Songo, sedangkan panjhennengngan tako' merasa keberatan dalam masalah ongkos, panjhennengngan bisa nabung. Ella bâdâ sè nabung? Tiada, alhamdulillah. Berarti la andi' obâng kabbhi, tinggal mangkat, la bâdâ obâng kata. Mon Wali Songo nèka lo' patè bânnya'. Adil. Èngghi mon sè bânnya' nèka bâlânjhâna bi' lako-lako. Èngghi atorè la kasokanna panjhennengngan, panjhennengngan setuju napa tetep dhân kaulâ akan melaksanakan acara Wali Songo atau Wali Delapan. Empon ta' ghi? Empon. Korang lebbina nyo'on aghungngèpon pangapora. Hadanallahu wa iyyakum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Wa ya munzilal barakat wa ya qadiyal hajat wa ya munzilal barakat wa ya qadiyal hajat wa ya munzilal barakat wa ya qadiyal hajat fil barri wal bahri innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir bi kitabika absarana washrah bihi sudurana wa atliq bihi lisanana wa qawwi bihi jananana wasri' bihi fahmana bihaulika wa quwwatika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata wan ni'mata alaihim wa jami' ahlil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat wa kaffir anhumus sayyi'at wa adkhilhumul jannata ma'al aba'i wal ummahat. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa taqabbal amalahum. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslub waqtan naza'a imanana wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khairid dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi umrina. Allahumma barik lana fi umrina. Allahumma barik lana fi umrina wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa sallimna min corona. Ya Qawiyyu ya Matin, ihfaz lana wal muslimin wa sallimil Indonesiyin minal virus COVID-19 bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri asraril Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad.